Дайларш талла аро тхо даладе Итон-Кхаьлла кӀошта чу йогӀуш йолчу Маьлхийста. Маьлхи доккха тукхам ду, шуьйра истори а йолуш. Кхузахь литтан ширачу дахарна тоьшаллаш дӀахьаьжжинчех карадо. ДукхагӀа йолу ярташкахь карарчу хенца адам ца дахахь а, дай лелла а, баьхна а меттигаш йоцуш. Царах цхьаъ ю тахана йийцаре йийр йолу Меши. Меша юрт йолу дукха хан ю. Нах къеначара хьадийцарехь, цхьа 1000 шо ду и юрт йолу. Нах хьалабахана цигара. Догу Чингисхан юрт ду, кхуза тӀебаьхкинчу хенахь дӀабаханчех бисина бу. Тахана Ӏийнарш цигахь даржехь яхар бу. Цхьа фамилех дукха нах бу. ХӀирий дукха бу, гуьржий дукха бу. Эрмалой а бу. Тохара цхьана заманчохь тхо оцу хӀирашца вовшах а кхеташ, цхьацца къамел хуьлура тхан. Уьш и хӀума локхуш бара шаьш дӀабахар муха хилла. Гуьржий мехка бахана цхьаберш, цхьаберш дохана, хӀирий мехка, через Ингушетию дӀабахана, ГӀалгӀай мехка дӀабахана. Уьш дӀасабекъабелла ду. ТӀаьххьара дохана, дарче вахана дохана, цигара охьадевлларш. Цхьаъ тхо ду, важа берш биснера, до 44-го года, тӀаккха вайн нах бохуш бара. И юрт йоха а еш, гӀаланаш йоха а еш, и массо а цӀа а доха а деш, дӀахьаькхна, эккха а эккхуьйтуш, цара дохана. Сацийна лаьтташ яра, хӀинццалц дохана, хӀинца цхьа 10-15 шо хьалха, уггар хьалха цига хьалха даха хьажа аьтту беллаш меттиг хилла. Мелхашна мехкахь дохана, уггар дохана нахана Ӏе ваха стагана аьтту болуш меттиг хилла. Хи оцу бух охьадогӀуш хи ду, татол ду цхьаъ, дехьа охьадогӀуш меш хи ду. Хила ма ваьлла дохана дехьа ваьлча, хьадаккха дечиг хьадаккха хьун ю. ТӀаккха баж-бажо, уьстагӀ лело, Ӏаламат йоккха меттигаш хилла. Мелхистан чу йогӀуш 10 сов юрт ю. Церан цӀераш эсехь хӀинца а йисна. Адам дӀадохийначул тӀаьхьа кхин ваха цхьа а схьал ца веана кхуза, я воуьйтуш ца хилла. Делахь а, карарчу хенахь некъаш дахкарца аьтту бу дай баьхначийн хьажа хӀотто а, меттигаш битаме яла а. Мешан гонах дохана масийтта юрт ю. Цхьа 2 километр охьаваьлча Терти олуш юрт ю. Иза уггар йоккха юрт хилла Мелхастахь. Оцу юртахь дохана мех кхел гуллуш меттиг хилла. И меттиг, и майда йолуш ю, тӀулгаш долуш, иштта охьадаьхкина го баьккхина. Цига нах гуллуш хилла дохана, дика а, вон а къастош хилла цигахь. Дан дезарг, лело дезарг къастош хилла. Оцу хьалха лаьтташ болу и лам гой хьуна, оцу лам тӀе хьала тӀеваьлча ЖӀаьри ю. ЖӀаьри дохана кхо-йиъ кӀотар хилла. Дукха нах хилла иштта цигахь Ӏаш. Дика Ӏе чӀогӀа дохана, паргӀат меттиг хилла иза. ХӀума лело, бахам лело аьтту болуш. Лаха охьаваьлча дохана, Камалха олуш меттиг ю. ТӀаккха иштта охьаваьлча Сахана ю, хьала тӀеваьлча Кхаратхой ю меттиг. Дукъал дехьа ваьлча БӀаьсти ю меттиг. Дуккха а дохана юрт, 11, 13, 14 юрт хилла-кх уьш. Оцу 11 тайпана дохана. Меши генара дӀахьаьжча, схьакъаьста шен шира гӀишлонашца а, хьакхалхашца а, уьш кху юьртахь дуккха а ю. Катаев Мухьаммад-Эмица а царах йолуш цхьанний тӀедаха тоха тхо. Лекхачу тархах хӀоттаелла лаьтта хӀара. Кху тайпа йоьттина гӀишлош яйча кхета, мел говза хилла цу хенахь пхьерий. НеӀ юхо хьабаьхкина мостагӀа вала царна чу герз тухуш, герз долчу герз тухуш хилла цара, герз ца хилча, тӀулг тухуш хилла цара. ХӀинца вай нохчийн дешнаш чӀогӀа маьӀна долуш кӀорге а ма дуй вай хӀинца. И тӀулг олу-кх вай. ТӀо олу, вайна тӀулг аьлла, равнина ду и дош. ТӀой, кхерий олу, ламанца дешнаш ду. А тӀо бохург тӀом. От слова, оцу тӀомо, тӀо бетташ, хьалха герз хила ма ца хилла, тӀо бетташ леташ хилла. Цунах хьан дуй тӀом бац. А кхера, сох кхерам бацахь олу-кх вай, сох кхерам бацахь. Сох герз дацахь бохург санна иштта. Кхера жимахбиг бу, а тӀо боккхахбиг бу. Жимий, боккхий ши тӀулг бу. Цара хьан дуй дешнаш дац. Яра окхун юкъера хьаькхира яра раствор. Цхьаболчара хӀоаш тухуш еш хилла олуш, хазна суна ца хаьа, суна бакъ ду дац. Ну, скорее всего, бакъ ду аьлла ца хета суна, хӀунда аьлча оцунах хӀоаш туху дукха кутамаш лело ма еза оццул йолу башня хьале. Скорее всего, оцу хила дехьа а ю, Кирбас олуш цхьа меттиг ю, кир боккхуш. Цунах олуш ду, цунах Кирбас. Цигара и кира боккхуш, и кира ахьа а охуш, цунах еш хилла ю аьлла хета суна и раствор. Цхьайолчарна ма хьаккха яц, цхьайолчарна раствор йоцучу дигал милна а буй тӀулг, смотря шайца. Тароне ша цхьа меттиге хьажа, церан хьахийта тӀулг а даже меттиге, ши меттиге хьажа хила тӀулг. ХӀинца яра сланец олуш бу тӀулг бу яра, цхьа Ӏаьржа тӀулг бу яра. Ай цхьа бовла тӀийри чу, оцахь хьо вахча цигахь кхин тӀулг хила. Хийстера цхьа горги тӀулгаш, даккхий тӀулгаш хила цигахь. Шира хьакхалхаш таян ницкъ, говзал а, хаарш оьшу. ХӀарахца шайн хиллачу кепехь ца йохуш уьш меттахӀиттеш го вайн ярташкахь. И белхаш алсам ца хилахь, жим-жима атталла дӀадаьлла карор ду вайн кхарах долу эс. Ерш тӀехула тӀаьхьаькхна ю. Ерш тӀе ту ешана тӀаьхьаькхна ю уьш. Цхьа связующий раствор олуш, раствор а хила кхунна, ну, кхунна йийш яц кху раствор просто. Юкъахула хьаькхна и. Гал ца ялийта дара, тӀаьхьа цунах хьаькхна ю уьш. Окхун йиъ гӀап ю. Йиъ гӀап ю кхунна ара-ара. Хьалолаш ю кхунна йинне новкъа. Иштта хьан тӀевогӀуш меттиг хила езаш яра кхунна. Окху ши, первый гӀап окхун кхузолчу волийра, шолгӀачун окхуза, кхоалгӀачун окхуза, йиъалгӀачун хьалаца бов йолчу йолу чу вогӀийла цу. Чухула хьалолийла а ю. Кхузза а ган цхьа, кхуза буьттун пен бу кхуза, я бов хилла, я гӀала кхузахь хилла хир ю аьлла, суна гӀала оцу лахьа юххе чу хилла. Кхузахь я бов хилла, я ирх кешнаш, каш хилла, мелха кеш. ВаллахӀи, вайн гуш дерг ши мелха кеш ду. ХӀолла чу гӀала хилла меттиг ю. Ламаца всё равно тӀулгаца хаза хилла хӀума ю. Кибишки, блоки хи цара хьалийча цу ши йол ламан куц дай оцу кибишку, блокку юкъа йиллача. Оцу Гуьржех Тушети волуш цхьа меттиг ю, цига ваханера со, тхан директор летта Рамзан бохуш, Хаджи. Тхо цхьаьна вара цига вахана. Цигахь иштта цхьа комплекс ю церан, башенный комплекс. Ну, цигахь вай санна иштта нах дӀа мо ца бухиний цига, хӀинца Ӏаш нах бу цу юкъе. ЦӀий тховнаш, сийна тховнаш обычно вай шиферш хилла. Иза шу цигахь юха, и директор вара цигахь. Цуьнан цӀий, фамилия ву яра, йицъелла суна. Оцо элира, и ши тховнаш хийца аьлла шайга бах. И ши йолу комплекс, и хӀуманан вид дӀайолу, и хийцале оцу эчигаш тӀехула тӀулгаш дахкий, Ӏекъа яц, вовшехкий, дӀаяха аьлла шайга бохуш. Директорца къамел хилар тхо шен. Карарчу хенахь Ӏилманчаш а, пхьераш а меттахӀитто хӀокху тӀулгашна дукха хӀума дайна заман йохаллехь. Эсаца даха дисина долчу дийцарш а, иллеш а гойту вайна кхарна зеделларш. Кхузахь даьхначу адамийн диканаш а, вонаш а, хилларш а, лелларш а дайна царна. Ткъа вайна буха диснарг дагалецамаш бу. Баккхийберш дӀа малбовла, ткъа диш цаьрца дӀахьош ма дуй вай дукха хӀуманаш. Баккхийчара дӀаккхий дукха хӀуманаш. ХӀинца сай дӀа ойлича, хӀинца тхан да дийна валара, хӀинца ма дукха хӀуманаш дисна сан хатта. Олий, ойла кхоллакх сан, дийна валара хӀинца иза хӀотто дара, воша хӀотто дара. Ахьа иза дийна болу шена, массарна лаьттар бу моьтту хьуна, вуьдиг дӀа даго тӀе ма ца ийцира. Хатта хӀинца хӀотто ду, кхана хӀотто ду, олий, дӀа титта вай, иштта дӀабоьлчул дӀа уже, да. Багарш хатта да, дисса кхойра. Ер ю аз йийцина лаха вай, къамел дешана хила йийцина йолу бов ю ер. Кхуьнан цхьаъ, шиъ, кхоъ, йиъ, пхиъ лап ю кхуьнан. МостагӀа неӀ юху тӀегӀуьртачу чуьра герз тухуш, кхийр тухуш, тӀо тухуш, дац. Кхарна хабар дийца хууш далара, кхарна дукха хӀуманаш дийца дара. Оцу тӀе хӀинца язйина и цӀераш гуш ю хьуна, тӀе. И цӀераш ма язйийта, ткъа масийттаза аьлла, масийттаза. Иза ца язъеш Ӏаш бац, юха царна тӀаьхьа болу, хьала мел вогӀу царна тӀаьхьа волу. Лела ницкъ кхача ма ца кхочу всё равно. ЦӀераш йитта юха нихаш кхисса, нихаш а масийттаза, нихаш яьхна царна тӀаьхьа. Хьалавечу йогӀал хьаша да, генара хьавеначунна. Яла, еш ма бийа Ӏаш бу, я нихаш хьалехьош бац, я кхара бийа ца хийта, олий, хийта ма хийта. Мелха йист йовза шен дукхаллица маьӀ-маьӀнехь Ӏохкучу мелха кешнашца. Цхьаболчу нахана кешнех тарло хӀорш. Амма гучудуьйлучу тоьшаллаш лазартнеш санна наха уьнах хан токхуш меттиг хиларна кепваьлла вайна. Ширачу нехан алар хилла олий дуьйцу, вахарна бӀов оьшу, валарна мелха кешнаш оьшу олий. Иштта малх гӀортачу дийначарна гӀотта, буш беллачарна хьожа олуш хилла, дӀабаккхалур боцу кхетам хилла и церан. Оцу тайпа ширачу Ӏадатана тӀетовжийла а лоьхуш баьхна уьш. Ерш ирх кешнаш ду. Акхарах мелха кешнаш олу, ирх кешнаш олу. Мелха кешнаш хӀунда олу? Малхбасехь деш хилла и кешнаш дуй. Ерш кешнаш аьлча, вайна иштта белла нах дӀабухкуш хилла олий хетара. Вуьшта цомгуш хилла цхьа лазар юкъадаьллачул тӀаьхьа, цхьа ун юкъадаьлча, дин хила юкъадаьлла ду и кешнаш. бусалба дин тӀе а ийцале. ХӀунда аьлча, хӀолла дӀа чуволуш йолу меттиг а гуш ю вайна, саг дӀа чуваьллачул дӀа чуяхьархьа дуьхьал хӀума а оттайой, гӀуй биллаш хилла чуяхьархьа. ТӀаккха и саг дийна ца хилча, чуяхьара гӀуй биллург ма бац иза. Шен хӀолла гуш ю иза, если иза саг хьа ца баккхалуш, кӀалвисар хӀума хилча, арахьара тӀекхочийла а ю цхьайолчарна чу, массарна а дац иза, кешнаш цхьайолчарна. И малхбасе хӀума беш, хӀунда деш хилла? И тӀулг малхо бохбо, малх хьакхаьччул тӀаьхьа. Суьйре, буйса шийло ма хили вайн, буйсан вайн малх ца хила, а буйсан и йовхо чуяхьа йолу, чуерза йолу йовхо. Вай тидам бина хир бу-кх вайн цӀахь а, вайн цӀахь малх йовха деношкахь. Дийнахь иштта чӀогӀа йовха ца хила цӀено чу. Суьйранна чу вахча уже наб ца кхийча, короче, йовхо чу ерзий, короче, йовха хила. Иштта оцу хӀуманна расчёт йолуш деш хила и мелха кешнаш. Цунах олу цара ирх кешнаш олу, ирх кешнаш хӀунда олу? Латта тӀе хьаладеш долу дела. Уьш кхаа тайпана ду уьш. Наземный, полуподземный, подземный, уьш цхьаерш лаьтта буха а хила, уьш цхьаерш ах лаьтта буха а хила, цхьаерш латта тӀе хьаладина а хила и кеш. Цу чу родовой хила и кешнаш ду, хӀинца цхьана цӀийнан цхьа каш хила. Цхьадолу чу хьаьжча, хӀинца йоккхунна ши гӀап ю, кхунна а ю, кхунна а ю. Ерш дика дуккха а нах хилчохь тера бу, цӀийнан нах бу, дуккха а хила. КӀезиг цӀийнан нах, кӀезиг болчара цхьа гӀап йолуш бен ца хила, иза чохь, чу ваьлча, майгиш ду цу чу, ши каш дешшахьа, дуттушшахьа, тӀулг хьан ара а байтча, ши охьавиш дитан ю цига чохь. Цхьаерг одноярусный хила, цхьаерг двухъярусный хила, иза ас ма-аллара, смотря, цӀийнан нах дукха балахь, царна дукха деш хила. Йо, оцу чу, ши каш чу, массанхьа чу хила дезаш ду ор. ХӀунда аьлча и даьӀахкаш оцу чу уже дӀавижа меттиг ца хилча, оцу тӀера даьӀахкаш ор чу дӀа чу Ӏоккхий, цунна метта хьала а олий, дӀавижа хила. ТӀаккха чӀогӀа дагадеш долуш нах хилла-кх, и нах буй, валлахӀи, дӀа ойла йича дац. Шен нахана дӀабуьхкина болу, шен нах, белла болу шен нахана юкъа хьала а олий, ша валлалц олий, дӀавижа хилла-кх и саг. Йо-м, дӀа тӀехьаш хилла царна, пӀекъума а чуьра дӀа ара йоккхуш ца хилла, и лазар дӀа-хьа дахар. Переходить ца дайта. Йо-м хьан тӀехьаш хилла, пӀекъа хӀума а шай чохь хилла церан. Иштта и хан яьккхина-кх цара, и ун дӀадаллалц, и оцу кешнаш чу. Жима хьалхо ма хьахдара, Меше схьакъаьста кхузара тӀопхьерийн говза хиларехь. ХӀара гӀаланаш исбаьхьа хӀоттаран инзаралла схьаелла вайна. Го баьккхина долчу ламанан кӀаг чохь хуьлу шира юрт башха хета, шеца ийна Ӏаламан акхаралла а йолуш. Модаме вайнца долу хӀара юрт, луьра меттигаш ю хӀорш, мила-мила а лелор воцуш. ТӀаккха цу хенахь хилла долу адам, цу заманахь иштта хӀокху юьртахь дерг, тӀаккха кхечу ярташкахь долу адам муха даьхна уьш, муха хене бевлла уьш, цунах дерг хьахадара. Дела, атта ца даьхна ю ма, хо, ду ас, атта ца даьхна бохург ду. Ӏедалера цхьа а гӀо а доцуш, я балхаца, я хӀинцалера пенсеш, я зарплаташ, уьш а доцуш, шаьш дӀайийнарг хьайоккхуш, оцу шаьш дӀайийначунах тоам беш, шаьш лелош йолу уьстагӀ, бежан, иза а лела а еш. ХӀора кха, кхаш десадича ца хилла, меттиг есийча ца хилла, дӀайийш йолу меттиг. ТӀаккха хьуьн, дечкан, дечкан Ӏай кхуза, мала хилла кхуза, хьуьн хьалха, хьуьн хилхиг ма яц оццул хьуьн. Хьуьнна кхеринца Ӏедало дан а ца де, шаьш ларош хилла кхара, хьуьнна дӀаяьлла гергахь-кх, хьуьн ехкаш хилла. Даже сара а ца баккхича ду, ехкаш хилла. Изза юха экха кӀезигделлачул тӀаьхьа экха а дехкаш хилла. Дий ца дийча, лардеш. Ткъа иштта шаьш лар а деш, шаьш шайн хӀуманна хом беш Ӏаш ца хилча, Ӏелург ма бацара кхузара, Ӏела хала ма ду. Шайн юкъара низам хилла-кх церан. Низам хилла-кх, хан, шайн низам хилла, шаьш ларвеш хилла-кх цара шайн низам хӀума. Ткъа тӀебогӀуш машен некъ ца хилла, оцу хенахь шайн говрашций, гӀашший, тӀеяйиш хӀума. Кхара хӀун деш хилла, кхузинца нехчий, кӀалдий, даьттий хӀума йоккхуш хилла кхара. Иза лахьа, ну, акхер дукхох долу йохкар-ийцар гуьржишца хилла доза. Ген гуьржиг доза ма дац, ген ма дац кхузара, кхуза дӀаваьлча. Вот, пхи бу, хивсурш олу царах. Цаьрца доза ду, и хьол ламал тӀе а ваьлча уже хивсур ю. Цаьрца хилла кхин йохкар, ийцар, хӀунда аьлча хӀолла гӀали тӀехь боьлхучул кхуза атто ма хилий, кхин юххехь. Кхера а хилла, Майстой а хилла, Хилдерой а хилла, Шарой, ламаз приграничный, гуьржийн дозанца болчеран. Йохкар, ийцар всё равно гуьржаша хилла кхин. И гӀала оцу чу йогӀуш ю, Мишихи чу йогӀуш ю яра. ТӀейина, тӀехуьттина яцара, хьал туйина ю хӀинца тӀехь. Ша ма-хиллара лаьтташ яра ерш. Юкъера дӀакъовлуш, и раствораш хьаькхий, кор хӀума юкъера хьалаволуш йолу межэтажный перекрытиш, уьш ю цуьнан туйина. Вуьшта ша ма яра лаьтташ яра, дика сохраниться дина яра. ХӀинца окху чохь гойна гӀала чохь яра, ерш хӀума шийла латтош, шура ялахь, тӀу балахь, даьтта ялахь, как холодильник санна. Ну, хьалхара дӀакъовлуш хилла хир ю аьлла хета суна ерш, хӀунда аьлча дӀакъовлуш ца хилча, шийла дика латтог яц аьлла хета суна, дӀакъовлуш хилча дика латтог ю. Яра хӀунда, чу ма ваьлли, бух бу яра, бух чу обычно шийла ма хилий, пен буха тӀулг шийла ма буй, цунах шийла латтош хилла и холодильник. А кху чуьра ган даже хьалхе ламанаш а дӀа ца даьхна кхуза. Яра оцу басех, яра кхун бахьана хӀун ду дикох? И агӀо ма ю, басе йолу агӀо ма ю иза. ТӀулгаца, хьал бердаца, тархаца хьан ламанаш дан йиш ю хьан хьалавала. Дечки дан а ца дезаш. Оцу бана дика ю и. Сурт чохь йолу видео, цӀахь телевизор чу хьаьжча гуш дика, хьала а вена, хьуна Ӏайха кхузахь. Ӏаш волу сагана дика ма хаьа кхузахь. БотӀа бечу бон дуьхьало я мох баьлча мохана дуьхьало, лу диллача луна кӀалхарвала ший массо а хӀуманна а цхьа расчёт хилла. Ерш хӀума охьайиллаш. Нийша олу-кх. Хилла аьлла хета суна. Кхуза яра, яра суна яра герз тухуш меттиг ю яра, яра. ТӀаккха яра полубоевой ала йиш ю кху гӀаланах. Суна цхьа арахь агӀорахь и машикуль хила езаш яра. Ну, и машикуль йоцуш а хила, йоцуш а хила и полубоевой башница. Яра как жилой ю яра, как и полубоевой. МостагӀа тӀевеча, неӀарна юха хьавечана, герз туха йитина ю и меттиг. Яра ша нийша шала. Кхузахь чуваьллачул тӀаьхьа, тӀера дӀакъевллачул тӀаьхьа. Ши гӀуьйш дӀабоьлхуш, неӀ хьа ца ялийта дац, мостагӀа чу ца вайта. Кхуьнан, кху тӀехьа а ю иштта. ДӀабоьлхуш меттиг ю. Лахенца юрт юккъехь маьждиг ду лаьтташ, масех шо хьалха доьгӀна, вогӀу воьдучун ламаз дан аьтто болуш. Вайн нехан хазачу аматехь ду ширачу ярташкахь хӀусам ялле Делан цӀа догӀар. Яра маьждиг кхуза Мишихехь дина ду. Яра дина цхьа ши шо ду, яра дина даьлла. ЧӀогӀа а воьдучунна, хьалавеначунна чӀогӀа эшаш ду. Тахана яра маьждиг кхузахь ца хиларе, ши ламаз диш дара сан, аша тӀе оьза дина, сан ши ламаз диш дара, кху ара дӀахӀуттура шийла тӀе дан могушалла еза. Оцу хӀуманна чӀогӀа эшаш дина а ду, Дела реза хила динчарна. ЧӀогӀа хаза буьттун тӀулг бу. Арахьара санна, чоьхьара а хьагуш бу, иштта хаза буьттун тӀулг суна цхьана метта гина а бац, валлахӀи-биллахӀи. Массаьрга хьахош ду и маьждиг. Иштта хаза буьттун тӀулг сан гина а бац. ЧӀогӀа эшаш дина а ду. 50 саг иштта чухойшиг волуш примерно маьждиг ду. Дала меле диллийла царна и динчарна, доккха гӀуллакх ду дина. ХӀинца кхузара хьалаьцча дика хьаго и гӀала, и вай тӀе чу дахана хьийжара цаьрга. Жилой, полубоевой ала мега ду цунах, жилой ала мега ду цунах. Оцу вай тӀе дахана ерг оцу ши ирх кешнаш. Ерш ту дина ду, ту йина, ницкъ мел кхоччуш. Царна Дела реза хила и ту йинчарна. Иштта понемножку жим-жим, жим-жим вай куьг тухуш хьан ту йичхьана, Дала мукъалахь. Шайга а метта хӀоттог ю. Делан пурманца. Белло дуй дӀахаьчча хьалтоьхна трафарет ю кхуза. Музей-заповедник. Гинчунна а кхин, ца гинчунна а, Дала, ерна цхьаммо ларош яц кхин, кхуза цхьа а хӀума а дац хьалтоьхна олий, хийта ма хийти цхьаволчунна. И хьалтоьхна гича а, Дала, хӀа, укхунна дай бу, яра ларош меттиг ю аьлла. Цхьа жима и них Ӏа ца кхоссарна, тӀе хӀуманаш ца хьийкхарна, мелла гӀо хир ду-кх аьлла. хьалтӀехь ю, дай буй дӀахаийча, ларош юй дӀахаийча, ма хилла вай далуш долу Ӏуналла дан гӀерташ лелаш ма ду вай, Дала мукъ лахь. Денош дӀа мел оьху а, цу хила аталуш охьаоьхучу эсаллин хӀолламашна терго ю оьшург. БӀешераш хьалха беллачу нахах диснарг ма-хетта къевлина ца гаро а, схьавеа-веанчо гӀожмаш а хьуьттуш, дехьий-сехьий керчош йолу даьӀахкаш, тӀулгаш дайча, мелла а лазаме ю ойла. Кхидолчу мехкашкахь санна, хӀора эс Ӏуьллучу меттигана дуьхьал хӀоттина керт йолуш, тоьхна уйш долуш, тӀегӀуртел цӀечу тӀийригца дихкина хилар буьртигаш санна къоман истори лехьуш дехаш долчу вайна ладаме ду. Деш Ӏер вай, оцу хӀуманна охӀла болчара дайна ларш тергаме оьцур ю аьлла.